Un helicóptero perdió el control y se estrelló en una zona residencial de Huntington Beach, California, en un hecho que fue captado en video y ha generado gran conmoción. Las imágenes muestran cómo la aeronave gira descontroladamente antes de caer con fuerza entre los árboles, muy cerca de varias viviendas y de personas que disfrutaban del día en la playa. Autoridades locales informaron que se investigan las causas del accidente y confirmaron que los equipos de emergencia acudieron rápidamente al lugar para atender la situación. I changed his mind. Oh no, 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 no. Oh my God, oh my God.